Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad alladzi arsalahu mubasysyiran wa nadhira wa ala alihi wa sahbihi alladzina syubbihu nujuman wa qamaran munira. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, ru-ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormati. Wa nakhussu bidzikri wat ta'zim sahibul fadilah was samahah, murabbi ruhina, ajunan sè molja Kiai Suhdi, ajunan sè molja Kiai Sahnawan, sareng sadhâjâ para kiai sè laèn sè abdhina ta' kobâsa nyebbhut asmaèpon, namun tidak mengurangi rasa hormat, rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sohibul bait, tuan rumah sè seppo, Bapak Haji Aminullah, beserta Ibu Hajah Mas'udah, sè anom, Tarètan Agus Sugianto sareng Ibu Kusdianti sakaluwarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Aparatur pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa Bicabbi sareng sadhâjâ maghârsarè'èpon sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Ta' loppa jhughân Jam'iyatul Hadrah Ghung Muna sè maasrè pasemowan arè mangkèn, sareng sadhâjâ rombonganèpon sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Video syuting beserta kru sound system sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin para rabu, para jamaah undangan sè sami-sami molja ghi' Allah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayaèpon. Arè mangkèn kita dapat duduk bersama memenuhi undangan Tarètan Agus Sugianto sakaluwarga dâlem tarèka acara tasyakkuran walimatul aqiqah Ananda Muhammad Dewa Arkan Maulana Al Husin. Moghâ-moghâ sholawat beserta salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras keharibaan baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ dâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, alhamdulillah, yang berbahagia pada saat mangkèn Tarètan Agus Sugianto beserta Nyonya Kusdianti sekeluarga. Arè mangkèn èparèngè sèttong amanah bân Allah, èparèngè sèttong tètèbhân bân Allah Ta'ala. Maka amanah ka'dinto para rabu kelak akan dikembalikan kepada si pemiliknya. "Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u, wa la budda yauman an turaddal wada'i'u." Harta dan keluarga, anak-anak kita sadhâjâna para rabu itu hanya titipan. Maka tidak boleh tidak, titipan nanti akan dikembalikan kepada si pemiliknya. Sarèna kaulâ bi' ajunan bhâkal mabâli tètèbhân panèka sè anyama ana', maka ngèrèng, dan kaulâ sareng ajunan anak-anak kita yang dilahirkan, yang diserahkan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keadaan suci, maka harus dan kaulâ sareng ajunan mengembalikan ana' ka'dinto dâlem kabâdâ'ân soccè polè. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan para rabu ketika ampon andi' na' poto, ka'dinto ta' bânnya' tugas yang diberikan oleh Allah kepada kita, tello'. Ponapa? Sè pertama, memberikan nama ka ana' dengan nama-nama sè ghântheng. Bherri' nyama sè mapan, bherri' nyama sè bhâghus. Anapa? Karna nyama nèka jimat. Nama nèka du'a ka na' poto. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Likulli imri'in nasibum min ismihi." Setiap orang andi' bâgiyân dâri nyamana. Dhâddhi, andi' ana' palèng bhâghussa nyama Abdurrahman. Abdullah Abdurrahman. Ngèrèng sè penting bâdâ ma'nana. Monggo ajunan aparèngana nyama ka ana' bebas, sè penting nama-nama sè punya makna, nama-nama sè ghântheng. Dhâddhi, misalla Muhammad Hasan, èngghi pon ghântheng bhâsa Arab. Ta' terro nyamana Arab, èngghi Muhammad Bagus. Berarti kan bagus para rabu. Dhâddhi panèka nyama sè bhâghus. Mon ta' onèng, jhâ' ngarang-ngarang dhibi', nyabis ka ru-ghuru, entar ka kèyaè, acabis ka ustad, dan kaulâ terro nyo'ona nyama, saèngghâna kaulâ bi' ajunan ka'dinto memberikan nama sè bhâghus ka na' poto. Nomer dua, èngghi ka'dinto memberikan ilmu kepada anak, utamanya ilmu agama. Pakennal ana' ka Allahna, pakennal ana' ka Kanjeng Nabi Muhammad, pakennal ana' ka Al-Qur'an, pakennal ana' ka hokom syariat-syariat agama Islam, sè sadhâjâna ka'dinto kewajiban kedua orang tua. Saya ulang, ka'dinto kewajibanna rèng seppo duwâ', bânnè tugassa ghuru ngajhi. Berhubung bâ'-abâ'ân ta' mampu makennal ana' ka Pangèran, makennal ana' ka Kanjeng Nabi, makennal ana' moro ka Al-Qur'an ta' mampu, èpassra'aghi ka ghuru ngajhina. Kèyaèna èberri' sè budhu, bilâ pènter sè budhu ècabut, berri' sè gendhengan polè. Bilâ pènter sè gendheng, èberri' sè BDKCT, budhu keccem to'ot. Bilâ pènter sè budhu keccem to'ot, ècabut polè. Di-budina ghuru ngajhina korang dârâ. Ata' korang adârâ, jhâ' ta' pernah ècabisi para rabu. Ini tugas kita sebenarnya, loh. Tugas kedua orang tua, bukan tugas ghuru ngajhi. Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ nèka è dhâlem mertè ana', mendidik ana' panèka, hati-hati panèka para rabu, supaya abâ' panèka lerres-lerres mengembalikan ana' panèka dhâlem kabâdâ'ân soccè, na' poto sè sukses sè mapan. Ada tiga fase, ada tiga tahapan abâ' di dalam merawat anak, di dalam aladhin anak. Dhâbuna Imam Ghazali dalam kitab Ihya, manakala kita mengikuti fase ke fase, dari ka'dinto tahapan ke tahapan, maka kaulâ bi' ajunan sukses è dhâlem arabât na' poto. Ponapa? Sè partama, Mulai anak dilahirkan berumur 0 sampai berusia 6 tahun, jadikan anak sebagai raja. Nèka, kadhiyâ Muhammad Dewa Arkan nèka ghâbây rajâ. Dâ' remma rajâ? Ètoro'aghi, mènta tor-motoran, èmellèyaghi. Mènta embi'-embi'ân, èmellèyaghi. Pal-kapalan, èmellèyaghi. Mènta rèn-jhârânan, èmellèyaghi. Bahkan kadhâng bapa' bân ebhu'na ètalè'è trambu Jippang bân ana'na, "Pa', arangka' dhâddhi jhârân." Endâ'. Anapa? Memenuhi panggilan sang raja. Hati-hati, nèka bânnya' para ibu gagal merawat anak di usia manèka, dari 0 sampai 6 tahun, gagal. Bâdâ na'-kana' kadhâng teppa'na ghâbây, mènta nèn-maènan ka embu'na, arghâna saghâmè' èbu, bân embu'na èkobel pokangnga 12 mèghi' beddhengngan kabbhi. Èghudheng dâina, ghendheng rèya. Nèn-maènan malolo bâ'na. Allah, hati-hati, ini raja. Sènga' jhâ' tekkan, jhâ' sakè'è, jhâ' kerrassè, agar supaya mentalnya anak panèka bagus. Toro'aghi, raja. Jhâ' tekkan-tekkan. Anapa? Di sini bukan masanya ètekkan, bukan masanya èkerrassè, bânnè bâjâna èkasarè. Raja. Bâdâ sèttong orèng nèka ana'na omor 4 taon, ètekkan bân bapa'na, "Ya', Cong, pelajari. Ya', Cong, apallaghi. Ya', Cong, dibaca. Ya', dipelajari." Ètekkan, tekkan, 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 akhèrra lènglong dumeng. Bilâ dumeng sè sala bânnè na' potona, tapè eppa'na sè sala. Kenapa? Karena bapa' panèka bânnè bâjâna ana' ètekkan, pon ètekkan kaadâ' para rabu. Ada nanti fase yang kedua, di masa yang kedua, tahapan berikutnya, abâ' kodhu nekkan ka ana', abâ' kodhu militer ka ana'. Mulai kapan? Mulai berumur 6 tahun sampai berusia 12 tahun, jadikan anak sebagai tawanan. Ghâbây tahanan, bârâmma? Di sini rèng towa kodhu militer ka na' poto. Kodhu tekkan, pon. Ini zona rawan, ini zona penentu. Rèng towa mellè-kalèllèyan mendidik anak di usia 6 sampai 12 tahun. Insya Allah èkabhibhingngaghi bân na' potona para rabu. Tekkan manèka, pon. Cong, yo' mangkat ngajhi, mon ta' mangkat, bâling bettès jârèya. Cong, ayo mondhuk. Mon ta' mondhuk, nongngep cèthak, jârèya. Bâ, kodhu tekkan, Pa'. Mon ta' ètekkan, budhu. Ana' nèka kodhu pakennal ka aghâma. Mon ta' èpakennal ka aghâma di usia panèka, insya Allah ta' èra onèng ka arghâna rèng seppo duwâ', rèng seppo duwâ' ta' èra èarghâi bân na' poto. Anapa? Karna sabâbbhâ ana' ta' onèng ka èlmo aghâma. Bâdâ tatangghâ kaulâ panèka ta' pernah ètekkan, ta' pernah èpangajhi, ta' pernah dimondokkan para rabu. Akhèrra ana'na ngambul sangambul-ngambulla, mènta sepeda motor ka bapa'na, ta' èmellèyaghi, bapa'na èpoppo para rabu. Èpoppo èngallaghi tampar dâri kandhâng, èjhira' ètèrèt ka tanèyan. Puh, sènga' tadâ' tatangghâ sè nolong matè panèka. Ana' nèka pas buru. Buru para rabu atemmo bân kaulâ. Dâ' emma'a bâ'na, Cong. Èbuntel kabbhi kalambhina. Kaulâ lesso, Kè. Kaulâ jennu bâdâ è compo'. Kaulâ buruwâ lesso bâdâ è compo'. Mènta napa ta' èberri' bân rèng towa. Nga' nèka, Kè, mon dhi' rèng towa ta' toro' oca' ka na' potona, ca'èpon. Ma' bâdâ rèng towa ta' toro' oca' ka na' poto para rabu. Tè-ngatè panèka, mangkana abâ' kennalkan ka aghâma, ayo, Cong, mondhuk, tekkan, tekkan. Rèng towa yang akan mengendalikan na' poto. Kendalikan anak, karena anak tako' ka bapa' para rabu. Sapora, kendali nèka bâdâ è rèng towa duwâ', bânnè berada di anak, mon ta' na' mondhuk, rèng towa yang mengendalikan. Mon ta' mangkat bâ'na, mon ta' nongngep cèthak jhâ' ngoca' sèngko'. Kodhu nèka tekkan. Mon ta' ètekkan, budhu para rabu, terros tekkan, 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 tekkan. Nèka di usia panèka ana' ko'-tako'na ka bapa', ètekkan bân bapa', insya Allah toro' oca'. Kemudian fase yang berikutnya, mulai berumur 12 tahun sampai berumur 18 tahun ke atas, jadikan anak sebagai mitra. Apa itu mitra? Sahabat, kakanca pon nèka. Sapora, Pa', mon nèka jhâ' tekkan polè, jhâ' kasarè polè, jhâ' thak-senthak polè. Anapa? Ana' nèka rajâ, pon. Ghâbây kanca, "Ayo, Cong, mon noro' engko' atahlil. Ayo, Cong, mon noro' engko' entara ka pamanna. Ayo, Cong, mon noro' engko' entara ka onjhângan." Jhâ' tekkan polè, kakanca, Pa'. Mit-amit. Sapora ajunan dâ' ka ana' di usia 6 taon sampai berumur 12 taon, mon ètekkan, èkerrasè, insyaallah tako' ana'. Cong, mangkat, mon ta' mangkat, mèrèng lè'èrra. Mangkat, Cong, mon ta' mangkat, nongngep cèthak. Insyaallah mangkat. Anapa? Karena ana' tako' ka bapa'. Sapora, Pak. Ketika anak berumur 12 tahun sampai 18 tahun ke atas, jangan coba-coba sampèyan mator ka ana' potona, "Mangkat, Cong," mon ta' mangkat, nongngep cèthak bâ'na. Mon ta' ngoca' ana'na, "Mayu', Pak, mennang tokara, Pak." Mon ta' bâdâ manca' tadâ' tabbhunna, jhâ' ngoca' kaulâ para rabu. Tèngghun. Anapa? Ana' rajâ. Bâdâ sèttong orèng nèka, Pak. Anèka na'-kana'na ampon sekitar omor 20 taon ka attas. Hanya masalah nè'-kènè' panèka para rabu, masalah kecil dibuat kerajaan. Maksudnya para rajâ-rajâ. Anèka na' potona ètampèlèng, èpacenthar-centhar. Akhèrra ana' ètampèlèng ta' kellar èsakè', akhèrra ana' melakukan serangan balik para rabu. Bila anak melakukan serangan balik, è budi pertahanan ta' kellar, ghujur rèng towana para rabu, èberri' tendangan penalti ngalto' 3 meter. Kala ka ana', saya nyatakan, kala ka ana' poto. Anapa? Karena rèng seppo semakin tua, rèng towa atamba towa, napsona pèra' ollè tèngghi, ora'na karè saparèpèt. Na' poto nyeng-tanyengnga, èpèlpallaghi ongghu para rabu. Jangan coba-coba. Ini yang mengatakan adalah Hujjatul Islam, Imam Ghazali, pengarang kitab Ihya. Bânnè dhân kaulâ yang mengatakan, ketika abâ' mengikuti fase ka fase panèka, insyaallah na' poto kaulâ bi' ajunan mapan para rabu. Mangkana ngèrèng. Di fase panèka, ana' panèka kennalkan ka aghâma, panyarè èlmo aghâma, tekkan, pèkkèrè ana' panèka aghâmana. "Ma ta'buduna min ba'di?" Apa sè bhâkal èsembhâ bâ'na, na', setelah engko' matè? Jhâ' malolo pèkkèr, "Ma ta'kuluna min ba'di?" Apa sè bhâkal èkakan bâ'na, na'? Ta' osa pèkkèr. Mon urusan rezeki, mon urusan dhâ'ârânna na' poto, bânnè urusanna kaulâ bi' ajunan. Nèka urusanna Ghustè Allah. Mon bânnè urusanna, jhâ' ro'-noro' ngurusi. Dhâddhi kadhâng abâ' kan mèkkèr, apa sè bhâkal èkakan bâ'na, na'? Taghâr kadhâng abâ' panèka loppa menceraikan ilmu pendidikan agama ka ana' gara-gara urusan, kadhâng urusan dhunnya, urusan rezeki, sè èpèkkèr rejekkè kaadâ' para rabu. Bâdâ è perkotaan, anaknya diberangkatkan ke luar kota. Nèka sudah tidak terpantau lagi ngajhi Al-Qur'an napa bhunten, asakola madrasah napa bhunten. Bukan tidak boleh ajunan masakola ana' di pendidikan umum, nyarè ijazah S, monggo èyatorè. Wong itu putra saudara. Panyarè èlmo, èpabânnya' S-a, monggo èyatorè. S1, S.Pd., S dungdung. Es batu dhâddhi sakulkas, èyatorè. Tapè sènga' kaulâ nètèbhâ pendidikan aghâmana, pèkkèra kaadâ' para rabu, jhâ' pakala ka pendidikan-pendidikan laèn. Pèkkèr coba sè èsembhâ bâ'na, na'. Apa sè bhâkal èsembhâ bâ'na, Cong? Tako' na' poto kita nyembhâ arca, nyembhâ patung para rabu, maka kodhu rèng towa panèka kennalkan ka aghâma. Nèka diberangkatkan ke luar kota, ternyata ana'na ta' onèng èlmo aghâma, ta' bisa maca Al-Qur'an bâlâkka' para rabu. Nalèkana kita matè para rabu, masa' kaulâ bi' ajunan èkèrèmana bhâsa Inggris? Masa' kaulâ bi' ajunan èkèrèmana bhâsa laèn? Ta' kèra Al-Qur'an yang akan dikirimkan kepada kita para rabu. Mon urusan rezekina, na' poto ta' osa pèkkèr, abâ' berjalan, bergulir dengan sendirinya. Tinggal pantorraghi. Allah menciptakan hambanya ghenna' bân rejekkèna. Jhâ' kadhâng, la na' ghun ta' sakola tèngghi, keyakinanna ta' ngakan bâ'na, ya Allah. Mon abâ' panèka para rabu berpikir, rejekkè èbâghi ka orèng sè pènter-pènter, maka yèktèna sapè ta' ngakan kaadâ'. Anapa? Karna sapè ta' asakola. Karna sapè nèka ta' bisa asakola, justru sapè panèka èdulu èngarè'aghi, makana disiapkan. Dhân kaulâ mangghi dhâbuna As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau adhâbuwâghi, "Kam min alimin yaskunu baitan bil kira, wa kam min jahilin yabni qusuran wa qura." Lamma qara'tu qawlahu ta'ala, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya," zalal mira. Kam min alimin yaskunu baitan bil kira. Bânnya' orèng sè pènter-pènter, sè nyanyama rambut nèka buthak, adâ' obu'na sakalè, lènyè' enga' lapangan para rabu. Yaskunu baitan bil kira, romana kalabân nyèwa. Tèdungnga ghi' majâr para rabu, padahal pènter para rabu, tapè romana nyèwa. Wa kam min alimin yabni qusuran wa qura. Bânnya' orèng sè budhu-budhu panèka para rabu, abângon dhisa-dhisa, abângon lotèng-lotèng, mègghâ para rabu, Allah, bânnya' dhunnyana. Panèka lancar urusan rejhekkèna, dân kaulâ andi' kanca para rabu, satembi ta' sakola SD bâlâkka', ambu kellas 4 SD. Tapè alhamdulillah, mangkèn mobilla bânnya', sepeda motorra molaè Scoopy, molaè Vario tos 50, Vario tos 60, PCX, Nmax, Ntorq polè. Buh, bânnya' sepeda motorra, emmassa atosan kilo, romana bânnya' para rabu, sadhâjâna dhunnyana bânnya', romana bânnya', sepeda motorra bânnya', mobilla bânnya', binèna jhughân bânnya'. Anèka ta' onèng napa sakalè para rabu. Nèka budhu, tapè alhamdulillah, rejhekkèna panèka lancar. Maka lamma qara'tu qaulahu ta'ala, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, zalal mira." Dhâbuna As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, samangsana kaulâ maca ayat, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Allah sè maghi kaodi'ân rajhekkèna kaulâ bi' ajunan pangorèbhân, kaulâ bi' ajunan kaodi'ân alam dhunnya, Allah sè ampon maghi. Zalal mira, maka hilang keraguan saya. Dhâbuna Sayyid Muhammad, maka hilang keraguan dân kaulâ, ta' ragu polè mon urusan rejhekkè para rabu. Ka'dinto ampon Allah yang menentukan. Mon sakolak ta' kèra dhâddhi saghântang, mon saghântang ta' kèra dhâddhi sagintal, mon sagintal ta' kèra dhâddhi saton, ka'dinto ampon ètantowaghi bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika abâ' taqwana mapan, aghâmana mapan, na' poto aghâma diperebutkan duluan para rabu, insyaallahu ta'ala, na' poto sesuai dengan taqwana, rajhekkèna èjhâmin bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka dhâri panèka, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan, ana'-ana' kita panèka sadhâjâna para rabu, panyarè èlmo, èlmo yang berkenaan dengan hukum-hukum Islam, èlmo aghâma, pèkkèrè kaadâ'. Aponapa? Karena kita manabi andi' na' poto ampon nyarè èlmo aghâma, berada di pondok-pondok pesantren, maka rèng seppo duwâ' panèka bhâkal mèlo ghânjhârânna, mèlo kabaikan dhâri na' potona. Semisal, Pak, bâ'-abâ'ân maso' ka alam kobhur. Kaulâ bi' ajunan ta' bânnya' amalla, tapè na' poto pas soghi kalabân amal. Kita punya masalah di alam kubur. Kaulâ bi' ajunan bâdâ è kobhurân èsèksa bân Allah, èpater-kater bân malaèkat. Tapè mon andi' na' poto sè mapan, soghi kalabân amal baik, morok, maca Al-Qur'an, asolat tahajjud, na' potona soleh, na' potona soleha, lama-kelamaan bângaseppo sè bâdâ è kobhurânna, sè bânnya' masalah, sè èsèksa bân Allah, èangka' sèksa'anna bân Allah. Allah mator ka malaèkat, "Eh, malaèkat, hentikan sèksa'anna." Maka mayyit panèka mator ka malaèkat, "He, malaèkat, lima taqifu min darbik? Anapa ajunan ma' ambu sè mokol kaulâ, malaèkat? Anapa ajunan ma' ambu sè moppo kaulâ, malaèkat?" Malaèkat ajâwâb, "Bârâmma engko' sè moppo abâ'na? Bârâmma engko' sè mokol abâ'na? Engko' èpakon bân Allah soro hentikan sèksa'anna. Wah, potona bâ'na è dhunnya alako bhâghus. Wah, potona bâ'na solat tahajjud. Wah, potona bâ'na solat duha. Wah, potona bâ'na morok Al-Qur'an. Maka dengan kebaikan na' potona, engko' todus sè nyèksa abâ'na," dhâbuna malaèkat. Maka dhâri panèka, kaulâ bi' ajunan tadâ' laèn yang akan kita andalkan para rabu. Du'ana na' poto sè soleh, na' poto sè soleha. Mon terro dân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ, terro andi'â na' poto soleh soleha, saratta ta' nya'-bânnya'. Sè partama, solahul abawaini, kodhu bhâghus eppa' bân embu'na. Eppa' soleh, ebhu' soleha, maka akan muncul generasi-generasi penerus sè soleh dan soleha. Pangapora, bâdâ ghedhâng bhâghus, mènnya'na bhâghus, bâjâna bhâghus, teppongnga bhâghus, dhâddhi ring-ghuring sè bhâghus, sè nyander orèng, sè adhâ'ârâ sè ngobângana. Mit-amit, Pa', ghedhângnga bucco', teppongnga apek, mènnya'na arnyèt, bâjâna jhubâ', dhâddhi jhughân ring-ghuring, kèng sè entar lala' para rabu. Dhâddhi kodhu bhâghus eppa' bân embu'na, eppa' soleh, ebhu' soleha, tercetak na' poto-na' poto sè soleh. Mon polana, kadhâng salèbân, pottrana bhâjingan dhâddhi kèyaè, pottrana kèyaè sal-sal ta' ètemmo karowanna. Namong dalil asalla, "Idza thaba asluhu thabat furu'uhu." Bilâ bhâghus bhungkana, ranca'-ranca'na bhâghus para rabu. Tapè ta' ollè nongghâng, apa? Pas mator, "Oh, mon kakè ta' kèra dhâddhi ana'na, bhâjingan 27 kalè 29." Bo, jhâ' nongghâng orèng, bâdâ pottrana bhâjingan dhâddhi kèyaè, pottrana kèyaè sal-sal ta' ètemmo karowanna. Bâdâ sèttong kèyaè karo pottrana bu'-mabu'ân, nom-mènowan, poko' ajhâlân sal-sal. Bâdâ atanya wali santri, "Ma' ta' ngala' ka ajunan ka'dissa' kèyaè, ma' sal-sal?" Kèyaè nèka adhâbu, "Lambâ' engko' rowa sala racèghân," dhâbuna. Sala resep. Kadhi ponapa ka'dinto? Engko' jârèya è sèttong bâkto ta' masolè ka tèngkana sèngko'. Nèka imbas, ta' masolè ka tèngkana sèngko'. Engko' bâdâ bhârâng subhat maso' ka sèngko'. Bânnè bhârâng haram. Bhârâng sè ta' ètemmo halal haramma maso' ka tang bhâdhân. Oke sajalah, bhârâng subhat jârèya dhâddhi dârâ ka sèngko' ta' arapa. Bhârâng subhat jârèya dhâddhi dhâghing ka sèngko' ta' arapa. Tapè ketika bhârâng subhat jârèya èpadhâddhi mani bân Allah ka sèngko', pas engko' apolong bân nè'-binè', arowa ollèna mancal-mancal ta' ètemmo karowanna. Nah, mangkana bâdâ hokom sebab akibat dâlem aghâma. Sebab abâ' panèka ta' masolè, ta' masolèha ka tèngkana abâ', akibatnya ana' panèka para rabu imbas ka'dinto ana' pas ta' solè, ta' salèha. Bâdâ hokom akibat panèka. Mangkana, kan bâdâ dhâbu, karo Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa orèng akompola bân sè binè' aghâbâyâ ana', sunnah aghâjâ' ghâllu." Nèka sunnah. Anapa? Ca'èpon Kanjeng Nabi bâdâ akibat dâlem aghâma. Biyasana mon akompol bân nè'-binè' aghâbâyâ ana', ta' aghâjâ' ghâllu, biyasana ollèna ana'na koros. Dhâddhi, sopajâ ta' koros, kaulâ bi' ajunan mon akompola bân binè', bâng-tabângan kalombâng ghâllu para rabu. Jhâ' laju dâpa' apolong, tako' koros ana'na. Kèng ta' ollè nodhu kaulâ bi' ajunan, bâdâ na'-kana' koros pas ngoca', "Lha rèya ollèna ta' aghâjâ' ya koros." Dhâddhi panèka bâdâ hokom akibat dâlem aghâma. Mangkana kaulâ bi' ajunan pasolè abâ', solèha tèngkana abâ', insyaallahu ta'ala na' potona mapan. Pas sè nomer duwâ', kaulâ bi' ajunan mon terro andi'â na' poto solè-solèha, sè mapan, sè sèpa' para rabu, kaulâ bi' ajunan andi' na' poto sè bhâghus, molaè sejak mangkèn kaulâ bi' ajunan kodhu aghâbây bhâghus, berbakti kepada kedua orang tua kita. Sesuai dhâbuna Kanjeng Nabi, "Barru aba'akum, tabarrakum abna'ukum," aghâbâyâ bhâghus bâ'na kabbhi dâ' ka rèng towana bâ'na kabbhi, maka bhâkal aghâbây bhâghus sapa poto-potona bâ'na kabbhi dâ' ka bâ'na kabbhi. Kadhi napa bentuk abhâktèna abâ' ka rèng seppo? Aghâbây bhâghus ka rèng seppo. Sè partama para rabu, manabi rèng seppo duwâ' kita bâdâ è alam dhunnya, ghi' odi' kita duduk bersama mereka. Manabi abâ' akaluwarga ampon, bâdâ è compo'na raji, tapè jhâ' sampè' ketinggalan akompol bân rèng towa duwâ', duduk bersama mereka, sesaat akan mendatangkan hidup barokah dalam kehidupan kita sadhâjâna para rabu. Kaulâ bi' ajunan pènta du'ana, soprè du'ana, apolong bersama mereka, pènta ridho'na, pènta ridho'na rèng seppo duwâ', du'ana pènta. Dhâbuna Imam Sya'rawi, 70 para nabi papolong. 70, pon, 70 para wali. 70 para wali papolong panèka. Pas rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan papolong, pakon sami-sami adu'a ka Allah. Sè 70 para wali padu'a ka Allah. Sè rèng seppo duwâ'na kaulâ bi' ajunan pakon adu'a ka Allah. Du'ana sami-sami ètarèma bân Allah. Kèng aghulluwân aceppedhân ètarèmana du'ana rèng towa duwâ'. Anapa? Karna du'ana rèng towa duwâ' disamakan, èpapadâ bân du'ana Kanjeng Nabi, sesuai dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Du'aul walid li waladihi ka du'ai li ummati." Du'ana rèng towa duwâ' ka ana'na persis akadhiyâ du'ana sèngko' dâ' ka tang ommat. Kadhi napa Kanjeng Nabi mon adu'a? Sobung hijab, sobung lèng-alèng, ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân du'ana rèng seppo duwâ'. Maka kita bahagiakanlah kedua orang tua kita. Pabhunga, ladhin pateppa' kalabân pabhâghus pangladhin ka rèng seppo duwâ' para rabu. Insyaallah barokah hidup kita. Dân kaulâ pernah andi' tamoy. Nyabis ka dân kaulâ, "Kèyaè, abdhina nyo'ona du'a barokah, Kèyaè, abdhina odi' ka bârâ' ka tèmor, sangsa-sangsang, ta' ètemmo karowanna, Kèyaè, abdhina salsal, Kèyaè, nyo'ona barokah." Dân kaulâ mator, "Oh, èngghi. Kaulâ aberri'â cara ghiliyân-ghiliyân barokah ka sampèyan, asalkan sampèyan mendi' rèng seppo pakaka enjâ, sèttong, terutama embu'na." "Sampèyan bâdâ rèng seppo duwâ'na?" "Èngghi, Kèyaè, ghenna' ghi' bâdâ kabbhi, odi' ghi'." "Oh, èngghi, pakaka ento sèttong, terutama embu'na, karna bâdâ rambut sè èpènta ka embu' tello lembâr è bun-bunanna, pènta ridhona ghânèka bâdâ du'ana, ghânèka dhâggi' èghâbây pajimadhânna sampèyan. Insyaallah sampèyan barokah odi'na, ta' kèra posang è alam dhunnya." Pas tamoyya kaulâ mator, "Sapora, Kèyaè, saporana, Kèyaè, abdhina ta' nyabbhâ ka rèng seppo duwâ' 7 taon ampon, Kèyaè. 7 taon abdhina sè ta' entar ka rèng seppo duwâ', abdhina ta' rokon, abdhina ta' akor ka rèng seppo duwâ' 7 taon ampon, Kèyaè, sapora." Duh, dân kaulâ ngaret-ngaret, Pa', orèng rèya mènta kordhep dhâina jâ' nasi kaulâ. Kadhâng bâ'-abâ'ân kadhâruy, terpengaruh nyarè ranca'-ranca'na barokah, aghuru sampè' lintas Jawa. Silahkan ajunan, bukan tidak boleh berguru. Aghuru ngèrèng èyatorè, tapè dengan catatan ta' ollè amoso ka rèng seppo duwâ'. Pabânnya' ghuruna kaulâ bi' ajunan. Soson ghuruna kaulâ bi' ajunan. Mon parlo sè anyama ghuru dâri bhumè sampè' ghân langngè', tapè ketika kita amoso ka rèng seppo duwâ', dârâka ka rèng seppo duwâ', jangan harap kaulâ bi' ajunan bhâkal dhâddhi orèng bâlujâ indallah. Ta' kèra dhâddhi orèng sè molja di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ladhin pateppa', rabât pateppa', pabhunga rèng seppona, bhunga kaulâ bi' ajunan dhunnya akhèrat. Bâdâ sèttong orèng sukses, kaya raya, berada di kota sè rajâ, è kota besar panèka para rabu. Sakejjhâ' mellè mobil sa M lebbi. Ètelpon bân embu'na, "Cong, ca'na bâ'na mellè mobil sampè' sa M lebbi, Na'?" "Alhamdulillah, èngghi, Bu. Dân kaulâ èparèngè lancar bân binè ka'enjâ." "Iyâ, Na', mara ta' molèya, Na', engko' kerrong ka bâ'na. Bâ'na ta' pernah akèrèm sakalè ka sèngko', Na'. Bâ'na padahal pèssèna bânnya'." "Dina lu, Bu, ghi' makompola pèssè." Terros èkaèdhing polè, ana'na mellè roma seharga 5 M. Ètelpon polè bân embu'na, "Bâ'na ca'na mellè roma, Na', sampè' 5 M?" "Èngghi, Bu, alhamdulillah, kaulâ èparèngè lancar, Bu, mellè roma 5 M." "Iyâ, mara bilâ molèya, Cong?" "Eh, Bu, la kerrong ka bâ'na, dingghâl, Bu, ghi' makompola dhunnya." Terros panèka na' poto kadhâruy nompo'-nompo' dhunnya, taghâr loppa sè arabâdhâ rèng seppo, ta' pernah berbakti kepada kedua orang tuanya. Pada waktu itu kemudian mellè patè' anjing pelacak arghâna 300 juta. Èkaèdhing bân ebhuna polè ètelpon, "Cong, bâ'na ca'na mellè patè', yâ, Na'? Bâ'na ca'na mellè anjing pelacak, Na', 300 juta, Na'?" "Èngghi, Bu, alhamdulillah, kaulâ mellè patè' anjing pelacak. Sabbhân arè bân kaulâ èpandi'i, Bu. Sabbhân arè bân kaulâ patè' èsampo, èpandi'i, ènomè susu bân kaulâ, èpakanè bân kaulâ, Bu. Èrabât patè' panèka karna kaulâ senneng, Bu." Ebhuna ngoca', "Na', demi Allah, Na', jhâ' sènga' bâkto rèya bisa èpoter polè, Na'. Demi Allah, Na', jhâ' sènga' bisa sampè' abâli ka awal polè. Engko' terro nyo'on dhâddhiyâ patè' ka Pangèran, Na', sopajâ engko' bisa èrabât bân bâ'na, Na'." Allah, betapa talkanya kedua orang tua kita. Manakala na' poto panèka dârâka, ta' pernah enga' ka rèng seppo duwâ'na para rabu. Tè-ngatè, orèng nyakè'è rèng seppo duwâ' kalabân caca otabâna kalabân tèngka sè nyata, panèka sulit tobhâddhâ ka'dinto, tan-tarètan. Mangka, mon bâdâ neng è alam dhunnya, ladhin rabât pateppa'. Sè kapèng duwâ', manabi ampon bâdâ è alam kobhurrâ, manabi ampon bâdâ è alam barzana, lakukan tiga macam. Sèttong, sambhung la-bhâlâna. Nomer duwâ', sadheka'aghi artana. Nomer tello', du'aaghi bângaseppo kita. Sambhung la-bhâlâna, ini adalah sururul amwat, kabhunga'an bagi orèng-orèng sè matè. Nalèkana abâ' nyambhung ka sapopo, dupopo, ka majhâdhi', silaturahim, bângaseppo sè bâdâ è kobhurânna bhunga dengan amaliyana na' potona nyambhung la-bhâlâ panèka. Amaèn, silaturahim, bâdâ kadhâng bâ'-abâ'ân. Sè amaèna kadhâng sataon, satellasan lekka' ghi' ta' amaèn, ta' silaturahim. Kadhâng ka pamanna nelpon, "Man, bârâs, Man." "Oh iyâ, Cong, satèya la satellasan, Cong. Ayo ta' amaèna." "Dina, Man, cokop lèbât amaèn video call, Man." Allah. Maènna lèbât HP para rabu. Orang-orang dulu, fasilitas kendaraan ta' patè bâdâ, tapè dâpa' ngajhâri kaadâ' kaponakanna, "Cong, engko' amaèn ka bâ'na, Cong. Ghâlâtana bâ'na matè ètoju'i sèngko', Cong. Mènta tolong ghâlâta è bengko patè'è kèya, Cong. Toju'i, Cong." Nèka mon orèng-orèng lambâ'. Mon samangkèn jhâ' gengsi. Polana pamanna, polana kaka'na ngoca' jiyâ, "La dinah jhâ' engko' sè atowa'an, ma' rowa maèn kaadâ'." Mon urusan silaturahim, Anda jangan salah persepsi. Anda jhâ' salah paham. Mon urusan silaturahim, bânnè urusan towa ngodâna, tapè sè ka'dimma sè mangkat kaadâ', ghânèka sè ollè ghânjhârân kaadâ' para rabu. Dhâddhi panèka, sambung la bâdâna, bhunga bângaseppona. Nomer duwâ', sadhekkaaghi hartana. Mon andi' arta, sadhekkaaghi, bâgi. Èatorraghina ka pasèra, kèyaè, bâgi ka ghuru-ghuru ngajhina. Ka'dinto, kèyaè, abdhina nyadhekkana bapa' bân embu' sè bâdâ è kobhur, obâng sakonè', kèyaè, 50 juta. Seddheng nèka para rabu. Bongki, mon pèra' 5.000, ta' ollè surya sabâddhâ lekka' para rabu. Sanèka sadhekkaaghi. Ka'dinto, kèyaè, abdhina ngalambi'âna bapa', nyarongana bapa' sè pon bâdâ è kobhurân, kèyaè. Ghuru ngajhina mellèyaghi sarong. Ta' osa dheng-ghântheng, Pa'. BHS sè 7 juta kora. Seddheng. Cèrè'-corè'na la mèrè, Pa'. Jhâ' kadhâng mo'-makomo' ta' langkong, kèyaè. Nyarongana bapa' sè bâdâ è kobhurân. Nyo'ona ghânjhârân sè rajâ, kèyaè. Sarongnga sè dhuggu-dhuggâghi ghâjâ dhudhu' para rabu. 100.000 ollè la lèma', adâ' kèyaèna, bilâ kaonjhângan dhudhu' malolo, Pa', ta' manjheng-manjheng. Ca'èpon santrèna, "Kèyaè, ampon kèyam sè manjhengnga ellu', Cong, mateppa' sarong kerker, èpèsèt sakellar-kellar." Jhâ' pon ghâjâ dhudhu' tako' kacacèng para rabu. Dhâddhi sadhekkaè. Sadhekka panèka tidak harus ajhâng-onjhâng, tidak harus kaulâ bi' ajunan ngonjhâng padâ tangghâ. Pon atorraghi bagi orèng-orèng sè ta' mampu bâgi ka ghuruna, maka ajunan ka'dinto ghânjhârânna samporna bân bapa' bân èbhu èpabhunga è kobhurânna. Pas sè terakhir, sè nomer tello', du'aaghi bângaseppona. Du'aaghi bângaseppona. Adhingghâl du'a dâ' ka rèng seppo duwâ' bagi ana' bhâkal malarat rajhekkèna. Orang yang tidak mendoakan kedua orang tuanya, meninggalkan doa terhadap kedua orang tua, ta' pernah du'a-du'aaghi rèng towa duwâ'na, insyaallah rajhekkèna sempit na' potona panèka para rabu. Du'aaghi dengan pangampunan dâ' ajunanèpon Allah, baik sè ghi' odi' è alam dhunnya, langkong-langkong sè ampon bâdâ è alam kobhur, pènta ka Pangèran, tan-tarètan. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man da'a li walidayhi fi kulli yaumin khamsa marrat, faqad adda haqqahuma." Sapa orèng adu'aaghi rèng towa duwâ'na saarè samalem bânnya'na lèma kalè, maka na' poto ghâpanèka anyama mabâli dhâdhulâng, mabâli kalangkong, berbakti dâ' ka rèng towa duwâ'na. Anapa? Karna Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Anisykur li wa liwalidayk." He manossa, ayo bâ'na akalangkong ka Sèngko', ca'èpon Allah, bân bâ'na kodhu akalangkong ka rèng towa duwâ'na bâ'na. Kadhi ponapa bentuk syukur? Kadhi ponapa bentuk terima kasih kalangkongnga kaulâ bi' ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaulâ bi' ajunan saarè samalem asolat bânnya'na lèma kalè, nèka bentuk kalangkongnga kita ka Allah. Fakadzalika syukrul walidain, sapanèka jhughân bentuk sokkor kalangkongnga kaulâ bi' ajunan dâ' ka rèng towa duwâ' kita. Kita doakan saarè samalem bânnya'na lèma kalè, mon na' poto adu'aaghi ka rèng towa duwâ' saarè samalem lèma kalè, ka'dinto ampon anyama abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'. Aponapa para rabu? Karna bângaseppo kita panèka lok-kologhân mènta du'a dâ' ka na' potona sè odi' neng è alam dhunnya. Sesuai dengan hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Beliau adhâbuwâghi, "Idza kana yaumul Id wa yaumu Asyura wa lailatul Jum'at, takhruju arwahul amwat min kuburihim wa yaqifuna ala abwabi buyutihim." Bilâ ampon arè tellasan, tellasan Idul Fitri, tellasan Idul Adha sakejjhâ' aghi', bilâ ampon arè Asyura, bilâ sabbhân-sabbhân malem Jum'at, bahkan dalam kitab I'anatut Thalibin èkabâlâ, setiap hari errohna bângaseppo kita sè ampon wafat, sè ampon meninggal dunia, ka'dinto adhâtengngè ka po'-compo'na bi'-dhibi' sèbâng, neng-enneng neng è lorosanna bâng-labângnga po'-compo'na bi'-dhibi' sèbâng. "Wa yaquluna bi sautin hazin." Bângaseppo kita memanggil na' potona kalabân sowara sè mellas, kalabân sowara sè sossa. Sanapa kalè, tan-tarètan? Alfa marrah, 1000 kalè manggil na' potona sè bâdâ è dhunnya. Tarhamu alaina fi hadzihil lailatil mubarakah bi shadaqatin aw bi luqmatin fa inna muhtajuna ilaiha. Tarhamu, bellâsa bâ'na, na'. Nèserra bâ'na, na', dâ' ka sèngko' neng è malem sè mobarokah rèya kalabân sadhâka otabâ kalabân saompa'an dhâ'ârân, na', karna sèngko' bhuto dâ' jârèya, na'. Fa in bakhiltum biha wa lam tu'tuha fadhkuruna bi Fatihatil Kitab. Lamon cerrè' bâ'na, na', lamon bakhil bâ'na, na', bâ'na odi' è alam dhunnya rejhekkèna lancar bâ'na, na', bâ'na dhunnyana bânnya' tapè bâ'na ta' pernah enga' ka rèng seppona, na', bâ'na ta' pernah enga' ka sèngko' kalabân nyadhâkaè saompa'an dhâ'ârân, bâ'na la ta' enga' bâ'na jhâ' kalowar dâri sèngko', na', jhâ' bâ'na la ta' enga' jhâ' engko' sebbhâbbhâ bâ'na bâdâ è alam dhunnya, na', bâ'na mon la cerrè' ta' enga' nyadhâkana sèngko', na'. Fadhkuruna bi Fatihatil Kitab. Ayo engko' kèrèmè Fatihah, na'. Bâ'na mon la ta' asadhâka'a kaangghuy sèngko', engko' kèrèmè Fatihah, na'. Ya man sakana darona. He, orèng-orèng sè ngennengngè roma-roma sèngko'. Wa ya man aqama fi wasi'i qusurina. He, orèng-orèng sè ngennengngè neng è lowassa lotèngnga sèngko'. Wa ya man istazalla aitamana. He, orèng-orèng sè maèna yatim-yatim sèngko'. Lok-kologhân para rabu. Kaulâ bi' ajunan kèng ta' mèreng. Wa nahnu al-an fi dhaiqi quburina. Engko' satèya, na', sempit bâdâ è kobhurân, na'. Engko' èkèpè' bân kobhur. Engko' satèya ta' jhâjâ, na'. Engko' satèya ta' salamet, na'. Engko' èpater-kater bân malaèkat, na'. Wa suhufuna matwiyatun. Buku amalla sèngko' la èleppet, na'. Buku amalla sèngko' ètotop rapat-rapat. Engko' ta' bisa asolat. Ko' ta' bisa ngajhi Al-Qur'an, na'. Ko' ta' bisa asadhâka, na'. Ko' ta' bisa ngajhi along-polong akadhiyâ ngajhina bâ'na, na'. Wa kitabukum mansyurun. Buku amalla bâ'na ghi' èbâbbhâr, na'. Buku amalla bâ'na bisa èbukka' lèbâr-lèbâr. Bâ'na bisa asolat, bâ'na bisa maca Al-Qur'an èkèrèmmaghi ka sèngko', na'. Bâ'na bisa asadhâka saompa'an dhâ'ârân, na'. Ghânjhârânna èbâghi ka sèngko', na'. Falidzalika fala tansawna bi kasrati min khabzikum wa du'aikum, fa inna muhtajuna ilaikum abada. Maka dhâri jârèya engko' ngemmèsa ka bâ'na, na'. Ko' nyo'ona ka bâ'na, na'. Bâ'na jhâ' loppa ka sèngko' kalabân sakadâr sadhâka rotina bâ'na bân du'ana bâ'na, na'. Karna salama-lamanya sèngko' bhuto ka bâ'na, na'. Engko' mon ta' mènta'a ka bâ'na, mènta'a ka sapa, na'? Mon ka tatangghâ la ta' mungkin mènta engko', na'. Maka dhâri jârèya, na', ayo engko' kèrèmè Fatihah, na'. Ayo engko' sadhâkaè, na'. Mangka dhâri panèka para rabu ngèrèng padâ pèkkèrè. Ngèrèng padâ-padâ du'aaghi, ngèrèng padâ sadhâkaè sadhâjâ bângaseppo kita sè sa'at mangkèn ta' bisa along-polong bân kaulâ bi' ajunan. Sè padâ sa'at mangkèn kaulâ bi' ajunan padâ ta' onèng ka nasibbhâ beliau. Napa salamet mangkèn è kobhurânna, napa calaka mangkèn è kobhurânna. Mungkin, tan-tarètan, bâ'-abâ'ân lambâ' ghi' kacapo' ka omorra, bâ'-abâ'ân ta' pernah mabhunga ka rèng seppo duwâ', bâ'-abâ'ân ta' pernah membahagiakan ka rèng seppo duwâ'. Sè bâdâ abâ' akeccèt, nyenthak, bâdâ sampè' bâdâ bângal mokol ka rèng seppo duwâ', kaulâ bi' ajunan ghi'-ghighi'. Perjuangan beliau sè marajâ abâ' panèka malarat, sè aladhinna abâ' lambâ' sara, nalè'è tabu', ngabulâ ka orèng laèn para rabu, ka'dinto dikhususkan demi untuk kesempurnaan na' potona. Perjuangan dan pengorbanannya serba gratis, ta' mènta napa-napa dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Lalu kapan dan berapa gratisan kita untuk beliau, untuk bângaseppo kita panèka para rabu sè ampon bâdâ è alam kobhur ka'dinto? Kèng kaulâ mangkèn yakin kalabân sayakin-yakinna. Bângaseppona kita, arè mangkèn na' potona sè hadir memenuhi undangan tuan rumah sekeluarga. Kaulâ yakin bângaseppona mangkèn molaè dâri bapa', ebhu, nyaè, kaè dâ' mangkèn èpabhunga bân Allah. Anapa kaulâ ma' yakin? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna a'malal ahya'i tu'radu ala asyairihim wa ala abaihim minal amwat." Saongghuna amalla orèng odi' jârèya èpatao ka orèng-orèng matè, molaè dâri bapa', ebhu, nyaè, kaè dâ' sè pon bâdâ è kobhurânna. Nalèkana bângaseppo kita nangalè na' potona alako bhâghus, mangkèn kalobbi ajunan alako bhâghus, ngaso'aghi kabhunga'an ka tatangghâ, ka onjhângan, nèka ngaso'aghi attas kabhunga'an ka atèna tatangghâ, amal sè palèng bhâghus, maka nèka bhunga bângaseppo kita sè bâdâ è kobhurânna. Mereka sè bâdâ è kobhurânna mator, "Alhamdulillah, ana' abdhina ngajhi, ya Allah. Ana' abdhina kaonjhângan, ya Allah." Saèngghâna dengan kebaikan kita pada saat mangkèn, bângaseppo kita èpabhunga bân Allah. Tapè sabhâligghâ, manakala bângaseppo kita ta' nangalè na' potona alako bhâghus, sè bâdâ maksiat, dosa yang dilakukan, bângaseppo kita nangès è kobhurânna menjerit-jerit sampè' meminta kepada Allah, "Ya Allah, Allahumma la tumithum hatta tuhdiyahum." Jhâ' pamatèyaghi ana' abdhina, ya Allah, sabellun ajunan aparèng pètodhu taufik hidayah dâ' ka na' poto abdhina. Maka kadang dosa-dosa yang kita lakukan, maksiat-maksiat yang kita lakukan, kadang bân Allah èpèkollaghi ka bângaseppo kita sè bâdâ è kobhurân. Masa' nèka timbal balik jasa yang akan kita berikan kepada kedua orang tua kita, sementara kedua orang tua kita mati-matian sè marajâ abâ', malarat sè aladhin abâ'. Sungguh kalobbi ajunan na' poto yang durhaka, manakala kita tidak bisa mengembalikan jasa yang terbaik untuk kedua orang tua kita sè pada saat mangkèn ampon bâdâ è kobhurânna. Kèng menurut bhâdhân kaulâ, manabi bângaseppo kita mangkèn èpabhunga bân Allah dengan kebaikan kita, rassana ta' cokop para rabu. Ponapa sè cokop? Betapa atamba-tambâna kabhunga'an polè, betapa atamba-tambâna kasejahteraan polè, manakala kita sama-sama istighfar bersama, ngèrèng totop pangajiân arè mangkèn dengan istighfar bersama, dengan tujuan ngangka'a sadhâjâ kasala'an-kasala'an bângaseppo kita mangkèn mon sossa, moghâ èpabhunga'a bân Allah. Mon mangkèn ampon bhunga, moghâ-moghâ ètambâna-tambâna kabhunga'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng kita istighfar bersama sebagai wujud bentuk kalangkongnga kalobbi ajunan. Terima kasih ka rèng seppo duwâ', malar mandhâr sadhâjâ bângaseppo kita mangkèn sè bâdâ è kobhurânna. Kobhurânna moghâ-moghâ dhâddhiyâ kobhurân bun-kebbhunan sowarghâna Allah. Moghâ-moghâ ollè pangkat dârâjhât sè tèngghi è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ngèrèng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. علما نافعا. Ya Allah, sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina kabbhi sè bâdâ è dhunnya pasèhattaghi, sè bâdâ è kobhur pabhunga'aghi, sè bâdâ è kobhur pabhunga'aghi. من الخطايا ربي. Sè ampon sèdhâ rèng seppo abdhina, Allah, jhâ' sèksa sabâb dhusa abdhina, ghi' odi'na lakona dhu berrâ'na kaangghuy nyokobhi abdhina, kaangghuy nyokobhi abdhina. Astaghfirullah. من الخطايا ربي. Abdhina yakin ta' akan samporna tanpa bellâssa rèng seppo abdhina, ya Allah, nyo'ona saporana untuk rèng seppo duwâ' abdhina sè ampon bâdâ neng è kobhurânna. Sambi ghâp-ghâghâp tolang-tolang. Sambi ghâp-ghâghâp dhâghing-dhâghing dârâ-dârâ sè akidhi neng è bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Dâri pasèra asalla kaulâ bi' ajunan tan-tarètan. Yakin tanpa bâdâ perantara rèng seppo duwâ', jangan terbayang kita akan lahir ke alam dunya. Dalam darah kita mengalir air susu ibu. Dalam darah kita mengalir darah kedua orang tua kita. Astaghfirullah. È dâlem dârâ dân kaulâ sareng ajunan mengalir darah kedua orang tua kita. Kaulâ yakin, para rabu, tanpa belas kasih sayangnya, kaulâ bi' ajunan ta' kèra odi' kantos sa'at mangkèn. Kaulâ bi' ajunan berdiri tegak pada sa'at mangkèn kèng karna jasa rèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan. Bânnya' mangkèn disiarkan di televisi. Bâdâ ana' èbuwâng ka tempat sampah, bâdâ ana' ècekkel bân rèng towa duwâ'na gara-gara ta' kellar makanè. Dhâremma nèka mon terjadi ka abâ' lambâ'? Coba pèkkèr mon terjadi ka abâ' lambâ', nalèkana eppa' bân embu' kita ta' bellas ka abâ', pas abâ' ècekkel bân rèng seppo duwâ'. Jangan harap kita ta' kèra dhâddhi manossa kantos samangkèn, para rabu. Maka dâri panèka, sebaik-baik na' poto adalah na' poto yang berbakti kepada kedua orang tuanya, yang selalu mendoakan kedua orang tuanya. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim, sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusa rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Belas kasihanilah mereka berdua, ya Allah, sebagaimana mereka ampon belas asè nèser dâ' ka abdhina è bâkto abdhina ghi' kènè', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rahman, ya Rahim, abdhina bersaksi, ya Allah, bahwasannya kedua orang tua kami adalah manusia yang sangat istimewa dalam kehidupan abdhina. Seorang bapa' abdhina alako membanting tulang, memeras keringat, ta' kennal lesso, ta' kennal lempo. Pagi bapa' abdhina mangkat kerja, tempat ghi' bâdâ neng sèyang, tempat ghi' bâdâ tempat kerjana di waktu siang. Bahkan kadhâng bapa' abdhina sampè' malem alako ta' istirahat sakalè, 24 jam. Beliau berkeluh kesah. Rèkong atompang cèccè', sossa atompang cèccè', namong saamponna bapa' abdhina palèman nangalè abdhina sebagai potona, mèsem tidak ditampakkan kasossa'anna, tako' abdhina mèlo sossana. Ya Allah, abdhina sebagai potona pada saat mangkèn apol-kompol, manabi bângaseppo abdhina mangkèn dâlem kabâdâ'ân sossa, ya Allah, angka'aghi kasossa'anna, ya Allah. Karna beliau ghi' bâdâ è alam dhunnya ampon sossa nangghung abdhina. Mon mangkèn bhunga, nyo'on tambâi tambâna kabhunga'an, ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Belum lagi èbhu abdhina, ya Allah, sè ngandung abdhina 9 bulân. Ca'èpon ajunan dâlem Al-Qur'an, "Wahnan ala wahnin." Setiap hari tambah lemes, setiap hari tambah melemah. Detik-detik ketika ampon mau melahirkan dâ' abdhina, dengan risiko yang sangat tinggi antara hidup dan mati, nyabâ sè èkataro. Mon èpatabâr bân dokter, arèya mon ana'na salamet, embu'na matè. Mon embu'na rèya salamet, ana'na matè, maka èbhu abdhina mèlè tinggal, "Dok, selamatkanlah anak saya, biarlah saya yang mati." Detik-detik ketika beliau ajjhân makalowara abdhina, ya Allah, terucap dari bibir mulia èbhu abdhina, "Sallim waladi, sallim waladi." Salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Begitulah permintaan èbhu abdhina, ya Allah, nalèkana makalowara abdhina, ya Allah. Maka dâri mangkèn, ya Rabb, abdhina sebagai potona jhughân nyo'on, ya Allah, èbhu abdhina salamettaghi sè ampon bâdâ è barzana, ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Manabi abdhina paghi' ollè SK dâri ajunan, ollè surat keputusan dâri ajunan, sè aropa panggilanna ajunan paghi' è sowarghâna ajunan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Keselamatan atas bâ'na, wahai penduduk surga. Yo', bâ'na kabbhi maso' sowarghâ. Manabi abdhina paghi' èrajhekkè, èpanggil bân ajunan, ya Rabb. Ollè SK dâri ajunan, ya Allah. Nyo'on, ya Allah, papolongaghi abdhina bân rèng seppo duwâ' abdhina. Jhâ' papèsa abdhina bân rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Sowarghâ rassana ta' indah bagi abdhina. Sowarghâ rassana abdhina ta' bettah è sowarghâ manakala abdhina terpisah bân rèng towa duwâ' abdhina. Karna abdhina ampon kerrong ka tatapan wajahnya. Abdhina ampon kerrong ka belayan kasih sayangnya. Abdhina ampon kerrong ka nasihat-nasihatnya. Maka dâri ka'dinto, ya Rabb, kumpulkanlah kami nanti kelak di surga-Mu, ya Allah, bersama kedua orang tua kami, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana min ahlil ilmi wal birri wal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wasyarri wad dhayir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Bihaqqi Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma khaffif anna thiqalal awzar, warzuqna 'isyatal abrar, waqfina wasrif anna syarral asyrar, wa a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Bi rahmatika ya azizu ya ghaffar, ya karimu ya sattar, ya halimu ya jabbar, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bisirril Fatihah. Para rabu, para jemaah sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ atas sadhâjâ kacangkolangan ator, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyyut taufiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.